Россия үлэҕэ геройа, Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгин олохтооҕо, тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар олоҕун анаабыт Михаил Готовцев 70 үбүлүөйдээх сааһын эһиил республика таһымыгар бэлиэтиэхпит. Бу күннэргэ герой дойдутугар Байаҕантай нэһилиэгэр тэрийэр хамыыһыйа сүбэ мунньаҕа буолла. Ол курдук киин хочуолунайга сылдьан чөлүгэр түһэрии үлэтин салгыы ыытан, 2016 сылга түмүктүүргэ сорудахтаата. Маны сэргэ нэһилиэк учаастактааҕы балыыһатын хочуолунайын оннугар инникитин нэһилиэнньэни ититиинэн хааччыйар модульнай хочуолунай туруорсалларын иһиттэ. Маны таһынан үс сайылыгы уонна биир сылгы көрөр баазаны кытта бөһүөлэги ситимниир, үрэҕи туоруур муоста тутуутугар үлэлэһиэхпит диэн эттэ. Уопсайа эһиилги сылга Байаҕантай нэһилиэгэр 35 пууннаах үлэ күүтүллэр. Бороҕон уонна Танда иккардынааҕы суол суол өрөмүөнүн кэккэ боппуруостар бааллар бу уот ситимин линияларыгар, сайылыктарга бараһаннарыгар, сылгы базаларыгар бараһаннарга. Биһиэнэхпитигэр хайысхаларбытын чопчуластыбыт, үлэлиэхпит. Онтон үбүлүөйдээх Михаил Готовцев үлэлээн олорор убаһалаах сайылыгар үлэлииргэ, олорорго сөптөөх усулуобуйаны тэрийэргэ баараҕай тутуу үлэтэ саҕаламмыта. Бу үлэни эһиил атырдьах ыйын 12 күнүгэр диэри түмүктүүргэ быһаарыы ылылынна. Проекпыт буоллаҕына 120 төбөҕө анаммыт коровник дьиэ буоллаҕына үс хостоох дьиэ булар. Кэпсэтии түмүгүнэн былааннаммыт үлэлэри таһынан Россия үлэҕэ геройа Михаил Готовцев үбүлүөйүн киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтиир үөрүүлээх кэм быһаарылынна. Республика таһымыгар кулун тутарга буолуоҕа, онтон нэһилиэккэ бэйэтин убаһалаах айылыгар эмиэ республика таһымнаах үгүс элбэх ыалдьыттардаах биһи бу күһүн көрсүөхпүт диэн эрэнэбит уонна оттон республика дьонун сэргэтин онно этэҥҥэ буолла барыларын ыҥырыахпыт. Ольга Шепелева, Дмитрий Сивцев, Саха телевидениета, Уус Алдан.